สวัสดีครับมาพบกับ Cofact Live Talk นะครับกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วครั้งนี้อาจจะไม่ไลฟ์เท่าไหร่นะเพราะมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าเราก็ได้มาตามที่ได้มีการนัดหมายกันเอาไว้นะครับวันนี้เป็นการพูดคุยกันนะครับหัวข้อเนี่ยอาจจะชื่อยาวนิดนึงนะครับคือ From Myanmar to the United States How Social Media Should Play a Role in Truth Seeking and Upholding Civil Liberty นะครับก็คือบทเรียนจากเมียนมาสู่ประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของสังคมออนไลน์คือสหรัฐอเมริกานะครับว่าสื่อเนี่ยควรมีบทบาทอย่างไรในการแสวงหาความจริงและทำรงอิสรภาพของพลเมืองนะครับวันนี้ผมนะครับเจษฎาสารทรครับรับหน้าที่เป็นโมเดอเรเตอร์อีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมในการที่จะมาแสวงหาความจริงด้วยกันนะครับคือพี่เก๋สุพิญญากลางณรงค์ครับสวัสดีครับพี่เก๋ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เจตนะคะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม Cofact Talk นะคะวันนี้ก็เป็นครั้งที่2ซีรีส์ต่อเนื่องที่เราจะดูถึงบทบาทของสื่อแล้วก็รวมไปถึงแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์นะคะโดยเฉพาะประเด็นที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้น่าสนใจมากแต่เราเอามาเชื่อมโยงกับทำไมถึงต้องจากพม่าไปสหรัฐอเมริกาเพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรคนสำคัญนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันสดๆข้ามทวีปไปที่อิลลินอยส์สหรัฐอเมริกาเลยซึ่งเธอก็เป็นนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนที่สอนประจำนะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่อเมริกาแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะเพิ่งมาแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือเกี่ยวกับสื่อในประเทศพม่าที่กรุงเทพนี่เองนะคะซึ่งก็ได้มีบทวิเคราะห์ถึงบทบาทของโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook อะค่ะหลายท่านก็คงทราบว่าพม่าเนี่ยปิดประเทศมานานพอเริ่มเปิดประเทศเป็นประชาธิปไตยคนก็ตื่นตัวมากขึ้นในเรื่องของเรื่องข้อมูลข่าวสารแต่ว่าเขาก็รู้จักอินเทอร์เน็ตจากการเป็น Facebook เลยนึกว่า Facebook คืออินเทอร์เน็ตทั้งหมดแล้วก็ทำให้เกิดการใช้กันกว้างขวางซึ่งก็มีทั้งในแง่ด้านบวกนะคะกับในแง่ของด้านลบซึ่งอาจจะมีเรื่องของการเรียกว่าเหยียดกันชนกลุ่มน้อยนะคะหรือว่ามีการกระตุ้นเร้าความรุนแรงซึ่งก็มีองค์กรเอกชนนะคะองค์กร NGO ในพม่าเนี่ยเขาก็ได้ทำการรณรงค์เรื่องนี้แล้วก็มีการส่งจดหมายไปถึงคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กด้วยว่า Facebook ควรจะทำอย่างไรกับข้อความที่มีลักษณะเหยียดเชื้อชาติชนกลุ่มน้อยหรือว่ากระตุ้นความรุนแรงหรือไม่อันนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่เราเชื่อมโยงนะคะว่าจากนักวิชาการที่เขาลงไปสังเกตประเด็นในพม่าแล้วตอนนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียเองเกิดวิวาทะถกเถียงกันเราควรจะเรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันดีค่ะครับวันนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติที่เป็นสปีกเกอร์ที่ทางพี่เก๋เนี่ยได้พูดเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือดร. ลิซ่า บรูเทนนะครับเป็นรองศาสตราจารย์ทางด้านของสื่อเนี่ยจากทางสหรัฐนะครับอาจารย์สอนอยู่ที่College of Mass Communication and Media Arts Southern Illinois University นะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอาจารย์ลิซ่าเรียกว่าดร. ลิซ่าละกันครับดร. ลิซ่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐก็จริงแต่ว่ามีผลงานนะครับเกี่ยวกับการปฏิรูปสื่อในพม่าในไทยนะครับในฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าสอนประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่ Southern Illinois ที่สหรัฐนะครับนอกจากนี้นะครับอาจารย์ยังมีบทวิเคราะห์นะฮะมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook แล้วก็ความขัดแย้งในเมียนมาด้วยนะครับแล้วก็เพิ่งจะคุยกันเมื่อสักครู่นี้ว่าอาจารย์ได้รับเป็น Fulbright Scholar นะครับเดี๋ยวจะมาที่เมืองไทยแล้วก็มาใน Southeast Asia ซึ่งอาจารย์ก็อยากที่จะมาอัปเดตนะข้อมูลข่าวสารต่างๆในต้นปีหน้านะครับก็คงได้เจออาจารย์แล้วอาจจะเห็นอาจารย์เนี่ยมาบรรยายมาทำอะไรกับ Cofact เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งประเด็นน่าสนใจมากก็คือว่าอาจารย์เนี่ยนะครับทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเมียนมาเยอะมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือถึงตอนนี้นะครับพี่เก๋แล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าในขณะที่สหรัฐเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะพยายามจะเข้าไปนะครับชี้นิ้วบอกเรื่องของเสรีภาพสื่อในประเทศอื่นนะว่าทำไมเมียนมาไม่ทำอย่างนั้นล่ะทำไมฮ่องกงไม่ทำอย่างนั้นล่ะทำไมจีนไม่ทำอย่างนั้นล่ะแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ทางสหรัฐเองเนี่ยถูกชี้นิ้วกลับไปว่าแล้วในบ้านคุณล่ะนะครับตอนนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้กระทั่งแคร์รีแลมซึ่งเป็นผู้ว่าการของฮ่องกงเนี่ยนะครับก็บอกกับทางสหรัฐบอกว่าดูบ้านตัวเองก่อนไหมนะฮะก่อนที่จะมาดูประเทศอื่นๆซึ่งวันนี้จะเห็นได้ว่ามันมีการกลับไปกลับมานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้มีเป็น one way communication อีกต่อไปละมันไม่ได้มีทิศทางเดียวละแต่ว่าในขณะที่เราตั้งคำถามถึงเสรีภาพในประเทศอื่นในขณะเดียวกันสหรัฐเองก็ถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกันจึงเป็นที่มาของวันนี้นะครับค่ะเริ่มกันเลยไหมคะตอนนี้อาจารย์ลิซ่าก็อยู่ในสายแล้วนะคะรวมทั้งมีท่านอื่นๆเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนกับเราด้วยซึ่งเราจะดำเนินการ2 ภาษาเป็นไบลิงกัวนะคะภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าท่านไหนที่จะท่านที่อยู่ใน Zoom นะครับท่านไหนที่อยากจะแสดงความคิดเห็นก็unmute เข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดคุยกันกับอาจารย์ลิซ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแปลเป็นระยะนะครับว่าสิ่งที่เราจะถามแล้วก็พูดคุย recap กันเป็นช่วงๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ Dr. Lisa so hi good evening Welcome to Zoom Evening. and literally to Bangkok and Thailand. Good evening. So it is 11:15 around 11:15 there in the United States in Illinois, right? Yes, that's right. Yeah. Okay. Thank you very much for joining us. I know it's pretty late in United States. So how hard the situation in United States, both related to COVID-19 and about the protest? Yeah. So wow, there's a lot going on, obviously. Yeah. Before I touch on COVID and the current protests, I want to give just a little background in case there's anybody who's not familiar with the current administration's relationship with media. Mm-hmm. I just want to lay out kind of the context in which a lot of this is happening. Probably you're well aware, since you're all media watchers, that Trump is really well known for his attacks on the press, his use of the term fake news, and calling the news media the enemy of the people. We've seen that discourse trickle down, but we have definitely seen an increase in aggressive and verbal assaults on reporters overall. And this has been very much also spurred on by Trump himself, his rants about journalists, his direct attacks on journalists, at his rallies kind of egging on his supporters, not necessarily directly, but yes, definitely challenging the press and their right to be there. Now, this has a political benefit for him because it gets his base riled up, so he uses it to his advantage. But unfortunately, what we see now is 1/3 of US citizens believe that the press is actually the enemy of the people or is a threat in some way to the United States. And just one real quick then to final this up, we also know that he himself has been very much targeting. For example, he had something called Project Veritas, which was like an attempt to dig up information about reporters. And also he's, charged several newspapers. His lawsuits against several papers, New York Times, Washington Post, CNN, that are very frivolous, and most law experts believe they're not going to go very far. So that's basically the context. So I'll stop there and let you translate, and then we'll get into the COVID. Okay. ผมได้ถามไปก่อนนะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่สหรัฐทั้งเรื่องของโควิดแล้วก็การประท้วงนะครับซึ่งทางดร.ลิซ่าก็บอกว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยอยากจะให้เห็นถึงภาพรวมนะของเหตุการณ์ภูมิทัศน์สื่อแล้วก็บริบทของที่สหรัฐก่อนคือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลของทรัมป์เนี่ยนะครับก็มีการใช้วาทกรรมว่า fake news เนี่ยนะครับหรือว่าข่าวปลอมเนี่ยนะในการที่จะชี้ไปที่สื่อที่อาจจะไม่ได้อยู่ในทิศทางคือไม่ได้สนับสนุนทรัมป์เนี่ยทำให้มันเกิดเรื่องของเรื่องของ hate speech เรื่องของการชี้ไปที่ว่าใครเป็นข่าวลวงข่าวปลอมเป็นอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มันก็มีเรื่องของ disinformation misinformation ตามมานะครับก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวทางพี่เก๋มีอะไรจะเสริมก็บอกแล้วกันนะครับใช่ค่ะก็อันนี้หลายท่านก็คงอาจจะพอทราบกันอยู่แล้วถึงความตึงเครียดนะคะระหว่างการเมืองในสหรัฐอเมริกาซึ่งไม่ใช่แค่ฝั่งเดโมแครตกับริพับลิกันแต่ว่าแม้แต่ริพับลิกันเองหลายคนก็อาจจะเครียดถึงท่าทีของประธานาธิบดีที่มีต่อเรื่องของเสรีภาพสื่อเพราะว่าคนอเมริกันหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาถือเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกหรือว่าเสรีภาพของสื่อเนี่ยเป็นหลักการสำคัญใน Bill of Rights หรือว่ารัฐธรรมนูญนะคะเป็น First Amendment ว่ารัฐเนี่ยไม่ควรที่จะออกกฎหมายมากีดกั้นการทำงานของสื่อแต่ว่าตลอดระยะเวลาของประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นวิวาทะตลอดเวลาแล้วก็จริงๆวาทกรรมเรื่อง fake news นะคะหรือข่าวลวงเนี่ยจริงๆก็มาจากผลจากการที่ประธานาธิบดีมักจะบอกกล่าวหาสื่อค่ะที่อาจจะนำเสนอข่าวไม่ตรงใจว่าเป็นข่าวลวงก็ได้อันนี้เราก็อาจจะพอทราบสถานการณ์อยู่แล้วแต่ยิ่งพอเกิดโควิดนะคะแล้วก็ยิ่งเกิดปรากฏการณ์ล่าสุด Black Lives Matter เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิด intensify หรือว่าปัญหามันปะทุรุนแรงขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราก็จะถามอาจารย์ลิซ่าเนี่ยแหละค่ะ
Okay, so Lisa, let's move on. How about the situation, COVID-19 and Black Lives Matter protests in United States? Okay, so first let's talk about COVID, since that kind of came first. Right now, as I was kind of thinking about this and getting this ready, all evening I've been watching live coverage of the, hundreds of thousands of people out on the streets right now. We have in the United States, well, that's the protest, but they're related, of course, because the COVID situation is, many people are fearing is going to get exacerbated because of the protests. But right now we have almost 2 million cases in the United States and almost 110,000 deaths at this point. And one thing to connect here is that Trump's initial downplaying of the situation in the United States was in part because he believed that the media was using this pandemic as a way to attack him. He has a kind of a paranoia about this. And so there's a direct connection between the media, his relationship with the media, and his initial response to the virus. So a couple things. Economic impact is huge right now. In April, the New York Times estimated that something like 36,000 employees of news companies had been laid off, furloughed, or had their jobs somehow significantly reduced. This is largely because the ad revenue has virtually stopped as a result of the economic impact of the virus. This is especially a problem for freelancers who have absolutely no, any kind of adjunct work, which, as we know, has been increasing. The number of actual adjunct or freelance reporters has been increasing over the last couple of decades. And then the other thing that's happened is that it's led to a loss of diversity in the newsrooms, because what's generally happened is those who have least seniority are getting laid off first, and they tend to be those people of color. So we have a kind of a whitening of the newsroom in the United States as a result of the COVID pandemic. So that's, if I want to stop here, I also want to talk about censorship and threats to journalists, but do you want me to stop for a sec? โอเคก็ถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างกับโควิด -19 นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าตัวเลขของสหรัฐตอนนี้ก็พุ่งสูงมากนะเกือบจะแตะ2 ล้านคนแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็ทะลุ 100,000 คนไปเรียบร้อยแล้วนะสถานการณ์ก็อย่างที่เราทราบกันดีในเชิงตัวเลขนะครับทีนี้สิ่งที่มันมีผลกระทบกับสื่อด้วยก็คือว่าทรัมป์เองเนี่ยนะครับก็มักจะบอกว่าสื่อเนี่ยนะครับใช้เรื่องโควิด -19 มาเป็นเครื่องมือในการทำลายเขานะและในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็มีคนที่ต้องเสียงานนะฮะสูญเสียงาน job loss นะครับปริมาณมากโดยเฉพาะคนที่เป็นฟรีแลนซ์ทีนี้กระทบกับสื่อยังไงก็คือว่าในองค์กรสื่อเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของความหลากหลาย diversity นะครับในการทำงานเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่จะถูกให้ออกไปก่อนเนี่ยจะคือคนที่มี seniority น้อยกว่าทีนี้พอต้องออกไปก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าความหลากหลายที่มันเคยมีเนี่ยมันก็จะสูญเสียไปอันนี้ก็แปลคร่าวๆประมาณนี้นะครับ Okay, so yeah, move on. Okay, then censorship. So this is actually not an issue that's new to COVID, but I think as a lot of what we're seeing is the virus itself has brought out a lot of the structural issues that the United States is facing and other places around the world as well, but here in the United States. We know that journalists who are trying to cover the virus are not allowed to talk to federal health researchers or administrators without first checking with public information officers. This is actually a long-standing policy restriction, and it has been called, many organizations have called for the end of this restriction, but we see this getting in the way right now of information about the virus. And we have a couple of many organizations have filed Freedom of Information Act requests to get data that is being restricted basically by the government. So there's real concern that at the same time that the White House is putting out all this misinformation directly, we also have a limitation on what the public health administrators can actually say. And that these restrictions have surged. These kind of restrictions aren't limited to media. They've surged over the last 25 to 30 years in the United States, and they're pervasive across federal, state, and local governments here. Scientific organizations, even educational institutions and police departments.
So those kinds of things are now, we see that as a threat to freedom of information, more so than we did before. People are now starting to talk about that more. And then there are, in the COVID, there were not as many direct threats to journalists as we see at the moment now, but basically those who were covering Open the Economy protests, which are basically sort of pro-Trump. I mean, if you want to, it's a very rough, suggestion, but basically Trump was pushing to open the economy while many of the health experts were urging caution. And those reporters who went to cover the rallies, Open the Economy rallies, actually got yelled at, screamed at, and experienced a lot of hostility. So, and then of course, the other thing is the kind of tracking information that health officials are trying to use in order to track COVID is a huge concern for those who are worried about the broadening of state surveillance. So those, I would say those are kind of the primary, issues around COVID and reporting in the United States. จริงๆแล้วเรื่องปัญหาที่ทางดร.ลิซ่าได้พูดต่อไปเนี่ยมันก็คล้ายๆกับปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับคือโดยหลักการก็คือว่ารัฐบาลเองต้องตัดสินใจระหว่างอันนี้นึกถึงคำถามของนางงามจักรวาลเลยนะว่าระหว่าง privacy กับ security คุณต้องเลือกอะไรอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ถามที่ตั้งคำถามว่าระหว่างเศรษฐกิจกับเรื่องของ health เนี่ยจะเลือกอะไรทีนี้อย่างของที่สหรัฐเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะต้องการให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งของทางด้านของที่ดูแลทางด้านของสุขภาพเนี่ยเขาก็มีคำเตือนแล้วก็มีคำ warning ต่างๆมากมายนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้การทำงานของjournalist ที่อยู่ที่สหรัฐเนี่ยมันก็มีไม่สามารถทำได้อย่างเสรีเพราะว่ามันก็มีการปิดบังข้อมูลมันมีการลักษณะเหมือนเป็นเซ็นเซอร์ข้อมูลบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะก็เลยอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สหรัฐนะผมเชื่อว่าหลายๆประเทศก็เจอปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันครับ Okay, yeah, and Dr. Lisa, can I ask you more question? Like, well, that's about COVID, and how about the that's all about COVID. So shall we move to the protest? Yeah, absolutely. Okay. So tonight is the 12th night of protests after the killing of George Floyd. And we see that protests have only grown. I think really interesting is the fact that the protests have even grown into very small town America, including many small towns that are primarily white. And that includes small towns around where I am. In southern Illinois, we have a town called Anna, which was a sunset town. I don't know if you're familiar with that term, but basically that's a term that comes out of the racial discrimination in the history of our country. And Anna was a sunset town, means basically that all the African Americans have to leave town before sunset or they're open for whatever violence comes their way. And Anna originally it's a famous acronym for ain't no and then the N-word, ain't no and allowed. So basically what's happened is there was a protest yesterday, I believe it was, where they took Anna and they changed it to ain't no negativity allowed. And it was black and white protesters. It was lovely. And for me, watching the horrible events of the last couple of months and and recognizing the rage that's going on right now in my country, I also see an immense amount of hope in the outpouring that's going on right now. So but that's not specifically about journalism. So, but it's interesting. You said that one is significant, right, for change in that town. Yeah. And it's led by young generation or what? Absolutely. General? Yes, that's what we really? see. And I think, I also, one thing about where I sit, I teach at a university. It's a public university. And we pride ourselves in having a lot of students who are first generation college students. It means their parents didn't go to college. So they're the first generation of their family. We also have this beautiful mix of basically rural white farm kids and African Americans from inner city Chicago that converge on this campus. And this is a microcosm of what the reason why you're seeing the diversity of young people out protesting is the public education system in this country functioned
to help level the playing field for minorities. Now that is being chipped away immensely right now, especially under Trump and the horrible decision to put DeVos as the Secretary of Education. But anyway, so anyway, Before we break here for translation, may I ask a brief question? What tools of the young generation in your own town they communicate to come for expression like WhatsApps or Twitter or what? That all of it. I mean, I think a lot of them use Snapchat and Instagram. I mean, they're all over the place, using all of it. Yeah. I see. Okay, we briefly recap of what Dr. Lisa just says, a very interesting development in her city. ครับก็ถามว่าสถานการณ์เมื่อสักครู่พูดถึงโควิด -19 ใช่ไหมครับมาเรื่องของการประท้วงกันบ้างนะครับ Black Lives Matter เป็นยังไงบ้างนะครับก็บอกว่าเห็นเลยว่ามันไม่ได้มีแค่เมืองใหญ่ๆเท่านั้นที่ประท้วงแต่ว่าทุกหย่อมย่าเลยนะฮะเมืองเล็กๆที่เป็นปรากฏการณ์ที่ผมนึกถึงคำที่บารักโอบามาได้พูดนะบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตของเขานะทางด้านของดร.ลิซ่าเองก็บอกแบบนี้คล้ายๆเหมือนคล้ายๆกันเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นมีเมืองนึงนะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลจากเธอเท่าไหร่เนี่ยชื่อว่าแอนนาซึ่งแอนนาเนี่ยนะครับถูกเรียกว่าเป็น Sunset City นะ Sunset Town นะฮะทำไมถึงชื่อว่าเป็นเมืองพระอาทิตย์ตกนะตะวันพระอาทิตย์อัสดงเพราะว่าเมื่อไรก็ตามนะครับที่ถึงพระอาทิตย์ตกเนี่ยคนผิวดำจะต้องออกจากเมืองนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่ปลอดภัยเลยก็แล้วแต่นะก็คือว่าคล้ายๆเคอร์ฟิวนะคะแสดงให้เห็นถึงความเกลียดชังนะพูดถึงเรื่องแบบการเหยียดผิวเชื้อชาติที่รุนแรงมากแต่เธอบอกว่ามันมีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นก็คือได้เห็นการประท้วงเพื่อเรียกร้องนะครับความเป็นธรรมเกิดขึ้นในเมืองนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นนะอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งแล้วก็ทางพี่เก๋ได้ถามต่อว่าแล้วการที่มันมี mobilize เนื้อเอาคนออกมาเนี่ยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยมาได้ยังไงก็มาทุกแพลตฟอร์ม Snapchat Instagram นะ Twitter มาทุกช่องทางเลยแล้วก็ในมหาวิทยาลัยของตัวดร.ลิซ่าเองซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับแล้วก็มันมีความน่าสนใจคือมี first generation ก็คือว่าเป็นคำนี้คือว่าในเชิงการศึกษาคือเป็นคนรุ่นแรกของครอบครัวเป็นคนแรกของครอบครัวที่ได้เข้าเรียนใน college หรือในมหาวิทยาลัยเนี่ยซึ่งมีเด็กๆแบบนี้อยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเด็กผิวดำด้วยนะครับซึ่งมันก็เลยมีความ mix มีความผสมในโรงเรียนของเธอด้วยซึ่งทุกคนก็ออกมาแสดงออกถึงความเรียกร้องความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผิวสีไหนก็ตามทีอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโอเค so I told our audience about their stories that you've shared with us that's really interesting how about the media well I observed that some media like CNN really focus and then report on this matter really intensively. Maybe partly because the reporter from CNN got got caught by the police during his or her reporting as well. So how about the other? I would like to ask about the stance and bias of news agencies and media in the United States on this matter. Yeah. Well, we've definitely seen a huge polarization of the media, as is familiar to you guys in Thailand. Yeah. Yeah, I mean, and that's been going on for quite some time. So that's still happening for sure. But I think that there's also at this point a growing unease because there's, the initial discourses which were counter-protester, were that they were violent and, it's the classic response that media often have, especially those that are critical of the protesters, those who are more, for example, Fox, right? Those that are more conservative, pro-Trump media recognized as such. It's a little bit difficult at this point to continue the discourse of violent protesters and, so I think there's definitely a reckoning right now that you can no longer use some of the same discursive dismissals. But the other thing that's going on right now that's very, very alarming is the number of attacks on journalists by law enforcement. That is just shocking, I think, to most Americans who consider ourselves the paragon of press freedom. It's not new, but we're
seeing it in massive image after image after image because these protests are so big, you know. And I mean, there's just so many. You mentioned the CNN reporter who was arrested live on air. Yeah. After he was told to move, and he was moving, and he was asking the police, where should we go? Where should we go? And then he got arrested, even though they were directly saying that they were press. You know, there are many, many examples of well-identified journalists being attacked, being pepper sprayed. One of our journalists lost an eye. And you can see, I mean, I'm sure you've seen some of these images yourself. So there's definitely that going on. And one in particular, in particularly egregious case was broadcast live across Australia, causing the Australian Prime Minister. Have you heard that one? Yeah, I think like, okay, well, I think the cases, local journalists got attacked by the police. I think that of course is unusual, but I couldn't imagine that, you know, like even Australian media, you know, like got attacked, which is, you know, like raised concern from Australian government, and Australian government also protests on these cases as well. Yeah, right. Exactly. Right. And so, and of course we're seeing protests about George Floyd across the world as well. Right. So this, I mean, but the media response here has been really shocking. So a couple things that have happened in response, journalists themselves have at least tried to respond with critical, critical perspective. So for example, Philadelphia Inquirer came out with a title on the front page that said, "Buildings Matter Too." And 30 journalists of color called out sick that day in response as a protest against that. There was another one, an opinion piece by Republican Senator Tom Cotton that was titled "Send in the Troops." That was New York Times. More than 800 staff members signed a letter protesting this opinion piece. So we do see, and then of course there are calls for more structural change, which we can talk about, but lots of concern right now. People here there are actually public service announcements on the television about protecting freedom of speech. I have never seen this in the United States. Wow. Can I ask you, like, in your opinion, why journalists and reporters have been targeted? Why? Okay, so I think there's a couple things going on. I mean, the thing is, these things are also intricately intertwined, right? The racial injustice with the economic disparities and the real consequences and impacts of white privilege in this country, right? Combined with the COVID situation, right? So we have this COVID situation in which we're recognizing that those people who are essential workers are among the poorest, right? They work three jobs, but they're essential, right? So anyway, all these economic disparities are coming to the fore. So on the one hand, we have this bubbling rage in the populace. Then we have this discourse from the top, which is attacking journalists, but also it's this militarized response. Go out on the street and kick their butts, basically. Let's bring in the US military to act against US citizens. This is shocking to most Americans, right? But the thing is, the discourse has an impact. And what he's been able to do is fire up his base, which then has a very loud voice, right? And I think that there's a lot of things going on, right? And I think the police are scared. I think a lot of the police have been trained. We have this history in the last 20 years that we have taken our surplus military equipment and we have rigged all of our local police departments. And that has if you really have to follow this then, right? Because that has there are structural reasons for that. There are financial reasons for that have to do with the arms industry and the enmeshment of the US elites with that kind of, it's just deep. It's deep. So, but right now, I do think that attitude toward journalists already existed, but I think Trump has exacerbated it immensely. And in this kind of kettle of
you know, rage in the country. Sometimes it's hard to sort out, you know, but I think most of the attacks of journalists have been, for the most part, by more conservative, right-wing, you know, anti-protest kinds of, and law enforcement. โอเคครับก็ยาวนิดนึงนะเดี๋ยวให้คุณลิซ่าพักนิดนึงฟังแล้วก็ตกใจตามไปด้วยนะคะเสริมมาแล้วกันนะเพราะประเด็นค่อนข้างยาวคืออันเนี้ยนะครับผมก็ได้ถามนะว่าในเรื่องของการประท้วงกับสื่อเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นก็ถามเรื่องของจุดยืนของสื่อเพราะว่าเราเห็นว่าสื่อเนี่ยก็คุณลิซ่าก็บอกอาจารย์ลิซ่าก็บอกว่าเห็นได้ชัดว่าสื่อมีการเลือกข้างนะครับมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะ polarize ก็คือว่าแบ่งขั้วแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเนี่ยนะครับก็มีทั้งที่สนับสนุนทรัมป์มีทั้งที่ต่อต้านทรัมป์ก็เราจะเห็นนะว่าสื่อไหนทำยังไงบ้างซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในแต่ละประเทศเวลามันมีการขัดแย้งมันมีอะไรนี้เกิดขึ้นสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันก็มี polarization หรือว่าการแบ่งขั้วแม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็ตามทีเราเคยเจอประสบการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่น่าตกใจแล้วก็น่าสนใจมากก็คือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นผมว่าจริงๆแล้วปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นเลยนะว่ามีสิ่งที่ไม่เคยเห็นเนี่ยในสื่อสหรัฐเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการที่สื่อเนี่ยถูก attack หรือว่าถูกเข้าไปจู่โจมเนี่ยนะครับกรณีที่ค่อนข้างจะมีการพูดถึงกันเยอะก็คือของ CNN นะครับที่มีนักข่าวคนนึงเนี่ยขณะที่กำลังไลฟ์เลยเนี่ยนะครับถูกตำรวจเนี่ยเข้ามาจับกุมตัวไปซึ่งคนนี้ก็เป็นนักข่าวผิวดำนะเป็นนักข่าวที่ทำอยู่ที่ CNN เหมือนเป็นนักข่าวท้องถิ่นนะครับอยู่ที่แถวมินนิโซตานั่นแหละแล้วก็พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ถูกส่งตัวไปนะครับกำลังไลฟ์อยู่เลยนะเพิ่งเข้ามาทำ CNN ได้ไม่นานเองนะครับก็ถูกจับตัวไปขณะที่ไลฟ์เลยแบบเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นและไม่ได้มีแค่เคสนี้นะครับในสื่อสหรัฐเองเนี่ยก็มีเคสนี้เกิดขึ้นเยอะและที่หนักกว่านั้นก็คือว่าสื่อออสเตรเลียที่ถูกส่งไปทำข่าวก็ถูก attack เช่นเดียวกันนะครับคุณลิซ่าบอกว่ามีสื่อจำนวนมากนะครับที่ถูก attack ถูกยิงสเปรย์พริกไทยถูกอะไรแบบนี้นะครับก็คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเธอบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นทีนี้ผมก็ถามต่อว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะเธอก็บอกว่าก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของวิธีคิดนะที่ถูกชี้มาว่าสื่อเนี่ยนะครับไม่เป็นมิตรกับฝั่งที่ตัวเองอย่างเช่นทรัมป์อย่างเงี้ยนะฮะก็สื่อที่ทำหน้าที่อย่าง CNN อย่างเงี้ยก็ถูก attack แล้วก็เธอเชื่อว่าทางดร.ลิซ่าเชื่อว่าคนที่เป็นคนกระทำการ attack เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของฝั่งขวาที่เป็น conservative เป็น white conservative แบบนั้นก็เป็นสิ่งที่เธอได้ตั้งข้อสังเกตนะพี่เก๋มีอะไรเสริมไหมฮะก็หลักๆนะคะปัญหาที่ฟังคุณลิซ่าพูดก็คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยเห็นว่าสื่อในอเมริกาจะถูกคุกคามขนาดนี้นะคะโดยเฉพาะเป็นประเทศที่ชูสัญลักษณ์เรื่องเสรีภาพสื่อมาตลอดไม่ใช่เฉพาะถูกทำร้ายร่างกายแต่ว่าถูกคดีความอะไรต่างๆมากมายไปหมดนะคะซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็สั่งสมมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างในอเมริกาซึ่งมันเป็นระบบที่เรียกว่า military industrial complex นะคะทั้งทำให้เกิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำอะไรอยู่แล้วนะคะความมีอภิสิทธิ์ของคนขาวหรือว่าคนที่มีฐานะแล้วก็มันยิ่งหนักขึ้นก็คือพอเกิดโควิดก็เหมือนเมืองไทยนะคะช่องว่างความเหลื่อมล้ำมันคงชัดขึ้นแล้วก็คนที่มากระตุ้นให้มันแรงมากขึ้นอีกก็แน่นอนผู้นำทางการเมืองประธานาธิบดีซึ่งก็ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าอยู่ตรงข้ามกระสือแล้วก็ใช้ถ้อยคำนะคะแล้วก็เป็นแนวคิดของฝ่ายขวาฝ่ายอนุรักษ์หรือว่าฝ่ายสุดโต่งอย่างเต็มที่มันก็เลยทำให้สื่อในอเมริกาเนี่ยก็ถูกคุกคามรุนแรงมากเท่าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้นะคะแม้ว่าในพื้นฐานในอเมริกาเนี่ยสื่อจะเลือกข้างซ้ายบ้างขวาบ้างเป็นปกติอยู่แล้วแต่คราวนี้สื่อที่เห็นต่างจากฝ่ายขวาฝ่ายสุดโต่งเนี่ยถูกกระทำมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะก็ถูกตกเป็นเป้าเลยนะครับโอเค Lisa so we have talked about the conflict that you already mentioned so last week actually I and Kun Supinya mentioned about the conflicts between social media companies as well different stance between Facebook and Twitter so how about the response and role of tech companies towards the conflict between social media and the President of the United States? Yeah, well, this is history in the making at the moment, isn't it? Yeah, I mean, so we know that Twitter and Facebook have had different approaches to this, and we know that Facebook right now is under pressure and is feeling pressure to maybe do something about, I mean, Facebook has taken a strange stance. It's like,
their stance is that they don't want to do any kind of censorship on any kind of like official figures, political figures. So basically they have given politicians the green light to pretty much say anything they want. And I think that's the policy that they're now rethinking. The thing that's so crazy about all of this is that these platforms need to be significantly looked at. We can't have so much of our public information sphere in control by these individual, very wealthy people. You know, I mean, you know, sometimes I think we get lost in the debates about what the specific responses of each of these companies should be. And we really should be asking ourselves, should they be this big? And how can we regulate these things on a global level? So, yeah, I mean, clearly, it's not just a platform. We know, for example, Facebook. Okay, this is the classic example of technological determinism, where you've got Mark Zuckerberg going in and thinking, we've got this great technology, we're just going to unleash it on the world, and it's going to make everybody democratic, and all the countries are going to respond the same way, right? Completely lack of understanding of context, of how these technologies are going to be introduced into societies that are very different from each other, that have different institutional development levels of, you know, levels of stability and on and on. So that is clearly blowing up, has clearly blown up in Facebook. And now they're backpedaling, trying to figure out what to do. And that's kind of what we see in a big picture, right? That is what's happening right now. We don't know how to regulate these things, but they clearly need to be regulated. And then I will just say, from the US perspective, you know, this has shown me that yes, net neutrality remains a significant issue. The fact that the internet needs to be regulated as a public utility. And I think that has to happen. So, you know, I kind of don't want to get involved in all the minutiae of the details of how these companies are dealing with this. I want the question to be, how do we regulate them? Right? So interesting, because 10 years ago, I think lots of civil society came out to protect the freedom of the platform, because at the beginning, social media like a beacon for freedom, what happened in Arab Spring and other authoritarian country. But now we have observed that so many organizations started attacking Facebook because they are too big and they need to be regulated something. But what should be done in order to balance pillars of the liberty and at the same time the responsibility, as you say? So it's really tough question that I think everyone asking around the world, right? ใช่ไหมคะอาจารย์เจษฎา And can I add one more thing? I mean, we do know, and research is showing this more and more, right? Yeah. That the very algorithms built, the very algorithms that run the program are themselves not neutral, right? We know that Facebook is designed in order to repost sensational material, right? We know that this is, so these things were programmed into it. We can reprogram them, but we have to do that. We have to, you know, there are a lot of people saying we need to tear it down and start again. You know what I mean? So I don't know, but right now it is an issue. How do we deal with these? Because these companies are huge. But look what's happening with Zuckerberg right now. He's getting lots of pressure and he's responding to it, right? So that's what I can think of is all we can do right now is really keep the pressure up, you know? Okay. ค่ะสรุปนิดนึงค่ะ จริงๆผมว่าอันเนี้ยจะต้องให้พี่เก๋ช่วยเยอะๆแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ regulation พี่เก๋น่าจะถนัดกว่าผมก็ตอนนี้ก็มีการตั้งคำถามนะโดยเฉพาะเรื่องFacebook นะว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่นะแล้วก็แต่เดิมเนี่ยเราเคยบอกว่าให้มีเสรีภาพมันมีหลายคำถามที่เกิดขึ้นนะมันมีทั้งเรื่องของ neutrality นะฮะของตัวอินเทอร์เน็ตนะว่าควรต้องมีลักษณะเป็นกลางหรือไม่อย่างไรเรื่องของ public utility ที่จะมาใช้กับ Facebook นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นนะว่ามันควรต้องมีการควบคุมดูแลกำกับดูแลอย่างไรกันบ้างสำหรับ Facebook ซึ่งตอนนี้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยก็โดนเรียกว่า pressure โดนกดดันหนักมากนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะพี่เก๋ช่วยเสริมเรื่อง regulation นิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะก็อันนี้เราก็มาแตะเรื่องที่อยู่ในความสนใจของเราอยู่แล้วนะคะก็คือบทบาทของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มโดยเฉพาะ Facebook หรือ Twitter ซึ่งกำลังเป็นประเด็นดีเบตกันมากเลยว่าเขาควรจะมีท่าทีอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของข่าวลวงโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลเนื้อหาที่ไม่สร้างความรุนแรงนะคะทีนี้เราก็ถามตรงนี้ไปกับดร.ลิซ่าซึ่งเธอบอกจริงๆเธอไม่อยากจะตอบคำถามจุกจิกในรายละเอียดนะคะแต่เธออยากจะตั้งคำถามใหญ่ๆว่าเราปล่อยให้บริษัทแพลตฟอร์มมันโตมาขนาดนี้ได้ยังไงนะคะคือรู้สึกจะใหญ่เกินไปแล้วก็จัดการกับ Public Information หรือว่าข้อมูลสาธารณะของปัจเจกเนี่ยเยอะแยะมากไปหมดเลยโดยที่เหมือนกับยังไม่มีธรรมาภิบาลมากเพียงพอแต่ว่ามันก็เป็นคำถามที่ยากมากในการที่จะกำกับแต่เธอก็คิดว่าควรจะต้องมีการกดดันนะคะให้ทางภาคเอกชนเองอย่าง Facebook เนี่ยออกมาปรับตัวซึ่งล่าสุดหลังจากถูกกดดันมากๆมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็บอกว่าจะไปปรับนโยบายสาธารณะของเขาซึ่งประเด็นใหญ่ๆที่เธอแสดงออกมาก็คือการปรับอัลกอริทึมนะคะหน้าฟีดต่างๆที่เรารับใน Facebook เนี่ยเธอก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นกลางมันไม่ได้นิวทรัลมันมีการจัดการอยู่ซึ่งอาจจะมีแรงขับจากทางการเมืองหรือทางธุรกิจอันนี้ต้องถูกจัดการถูกกำกับดูแลแล้วก็อีกเรื่องสำคัญก็คือเรื่อง net neutrality ก็คือการที่จะต้องมองว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็น public utility หรือว่าเป็นบริการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ต้องมีหลักประกันให้คนทุกคนเข้าถึงไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยเหมือนที่อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาพูดในปี 2015 ค่ะว่าinternet not a luxury but a necessity อันนี้ก็น่าจะสะท้อนสิ่งที่คุณลิซ่าพูดประเด็นสำคัญก็คือหลักประกันการเข้าถึงแล้วก็การที่เราจะกำกับให้ Facebook เนี่ยหรือว่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยมีธรรมาภิบาลมากขึ้นอย่างไรนี่คือคำถามใหญ่ๆนะคะซึ่งอันนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับไปคุยกับเธอต่ออาจารย์เจษฎาคะเดี๋ยวเราจะถามคุณลิซ่าสักเป็นคำถามท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้มีคนเข้ามาร่วมในซูมหลายท่านเลยโดยเฉพาะนักวิชาการและนักกิจกรรมทางสังคมด้านสื่อเดี๋ยวเราคงจะให้ทุกท่านเตรียมตัวนะคะท่านใดพร้อมเดี๋ยวเตรียมเปิดหน้าเปิดไมค์ได้เลยค่ะจะขออนุญาตถามอีกสักคำถามคุณลิซ่า Okay Lisa thank you so much that you pointing out very important issue on the net neutrality and all the governance of the social media companies, which I really agree that we need to do something. But first of all, we need the private sector to fix themselves rather than rather than open the Pandora box and allowing government to put some regulation because it would create censorship or sanction, but the company themselves have to voluntarily do something to protect public. But maybe we need more pressure from the civil society. That's you're correct. So talking about the role of Facebook as such, and you just did the research on what happening in Myanmar, that they also got a lot of negative consequences from incitement of violence or bias of information algorithm via social media. So if I ask you for the comparison that you come to do research in a country like Myanmar and you observe the situation in Thailand and the Philippines, but now it seems discouraging to listen to what happened in your home country, United States, the homeland of the internet, and the Silicon Valley is that the hub of all the technology and social media. So how do you think when you have to compare what happened in your country to Myanmar? So we will leave this question for you to answer, and then we will open the floor for other participants to ask questions. Okay, so I think a couple of things to think about. One is that what we're seeing is, I mean, all of our countries have been swept by this kind of authoritarian populism, right? And in some sense, there's a real, there's a real authoritarian, wave that's kind of, and Trump is at the top of it right now. I mean, he's kind of leading the discourse. So I think we need to really, all these countries, need to look really structurally at what's going on with that. What do we do about this? Because we're all sharing this with varying consequences in each context, right? Of course. So I don't know. I don't know kind of how to think comparatively in the minute. I mean, yes, we could spend hours probably talking about that, but I think looking structurally, looking at the limitations of the commercial media system, the advertising-based models,
clearly have some significant issues in terms of how they can really represent, the kind of information that we need. The kind of cutbacks we've seen in journalism are dangerous, right? So there's lots of suggestions that I think are kind of coming out of this moment that I think maybe we can grab onto and really think about. Talking about Facebook and Twitter and Google and so on. Those large companies were largely responsible for the kind of losses that we see in local newsrooms because they directly sucked the ad revenue away from local journalism. So there's definitely some suggestions that if we think about regulating these large giants, then maybe they should also be responsible for taking some of their profits and refunneling it back into the kind of local news that we really need. And this is especially apparent in the days like this in the pandemic, where you do need really active local news that's covering the specific situation around you, right? Because the pandemic, has affected different communities very differently around the world. So I don't know. I mean, I think we need to think, pull back, think structurally when we do these kind of comparisons. The kind of misinformation that's going on is similar. I guess the differences here are what kind of institutional structures that we have to combat that stuff, right? I mean, we have a lot, one of the things that the conservatives have been doing is they've been stacking all the local judges. And so we have to see how this plays out in terms of the judicial system here. I don't know, that totally didn't answer your question, but I think maybe we could talk about how some of these things are similar, what kinds of things are going on in the region that are similar across the board or the ways that they're different and how we can maybe kind of think about organizing around those similarities and differences. Okay, thank you. อาจารย์ลิซ่าบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามเท่าไหร่ในคำถามที่พี่เก๋พูดนะแต่ว่าก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะพี่เก๋ใช่ไหมค่ะก็ เดี๋ยวเราหาตัวช่วยดีกว่าค่ะเพราะเราคุยกันแล้วเริ่มเครียดแล้ว ว่าจะมีทางออกอย่างไรดีนะคะเราตอนแรกเราก็จะอาจจะได้แรงบันดาลใจจากประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็เจอศึกษาหัดเหมือนกันทีนี้เราจะเชิญท่านanyone in this room would like to join and this exchange idea on this issue raise your hand เมื่อกี้ก็เลยคุยระหว่างรอนะคะ if you like to share please open microphone or your camera as you wish and raise your hand to us okay เมื่อกี้เราก็คุยกันไปถึงเรื่องของเนี่ยแหละค่ะคุณลิซ่าก็ดร.ลิซ่าก็พูดเพิ่มเติมว่าเราอาจจะต้องมีการกำกับดูแลเรื่องของผลประโยชน์ของบริษัทด้านโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่เพราะว่าดึงโฆษณาไปจากสื่อท้องถิ่นเยอะแยะเลยนะคะอันนี้มันก็จะต้องมีการกำกับดูแลตรงนี้ซึ่งก็มีหลายประเทศเริ่มพูดนะคะเราจะทำให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความเห็นมาจากเหมือนกันค่ะว่าในไลน์อาจารย์เจตจะอ่านไหมคะในข้อความอะค่ะในข้อความก็บอกว่าso how do I private company need to be held accountable as we do government they refuse to take responsibility but allow the platform to allow leader to communicate directly to the people bypassing the media Can I add please Gaga continue you can Hi Lisa hello everyone camera as well sorry would you mind to open your camera Oh, I just blocked my camera for now just because the Zoom has had so many issues with unwanted, what do you call it? The crash in by people. I don't know. Anyway, don't worry. Yeah, you can just use your voice. Yeah, so I just wanted to say actually that in understanding the issues, they are also highly connected across the boundaries, right? So it's not just localized to the society. So in Malaysia, we had these high levels of display of racism against, in particular, the Rohingya, because of the COVID, right? And that actually stemmed from an ongoing
response after the refugee crisis, not refugee crisis per se, but after the 2017 and then also the discovery of the graves in North Malaysia with the trafficking and all of that. So there's already a group of people who are mobilized somewhat to respond against the need to give refugee status or protection to Rohingya. So it was very interesting that they targeted specifically the Rohingya, not other groups. Actually, it was very strange. They did not get as much of that expression of hatred. And this was all on Twitter and Facebook. They used even petitions, the online petitions, against the Rohingya community. So it was very particular. But I also think, and we had this discussion with some other activists who are monitoring, that a lot of them also may have already been there. These are like the silent accounts, right, that pop up during certain times. I suspect many of them are also on the payroll of the Burmese military and know how to communicate in English across the world or in Malay. So because they pick up Malay very fast, it's a very easy language to pick up. So these are actually attempts to the use of cyber troopers, right? Using COVID, using the issue of the Rohingyas coming in by boat, calling them to be sent back, you know. And then we've already seen that when we detain these people, we are actually infecting them with the COVID. I mean, we are culpable for all of these things that are happening. But I just wanted to highlight that on the Facebook and Twitter, the narrative has been particularly anti-Rohingya in Malaysia, but you can see that it's linked already to the 2017 genocide and the follow-up from there. So, you know, I think we also, as Lisa was saying, you know, you have to look at some of the inequalities already there, and some of it are quite historical. So if you want to try and respond to this, you can't just say, okay, what happened now, and then let's try to find a solution. We actually have to go back, and that's where a lot of us have challenges in that sense. So just my sharing. Thank you very much for sharing your ideas from Malaysia ก็มีท่านหนึ่งที่จอยที่ร่วมกับกลุ่มซูมของเรานะครับจากมาเลเซียนะครับก็ได้ถามถึงประเด็นก็ได้พูดได้แชร์ประสบการณ์นี่เป็นผู้ร่วมเขียนหนังสือเรื่อง Myanmar Media กับดร. Lisa ด้วยนะคะแล้วก็เคยทำงานที่ Southeast Asia Press Alliance หรือ SIPA ที่เมืองไทยค่ะให้แบ็กกราวด์กรณีนะว่าเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นนะกับที่มาเลเซียเช่นเดียวกันอย่างเช่นเรื่องของโซเชียลมีเดียก็ดูเหมือนกับว่าจะมีสแตนส์ที่ตรงกันข้ามกับประเด็นของโรฮิงญานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงในมาเลเซียด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโอเคก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้เรามีคำถามอื่นอีกแล้วฮะพี่เก๋ครับThanks Gayatri for your contribution. That very interesting. So share the response from Lisa that we need to ask big question. So then come to Suman question to you as well. Dr. Lisa, can you see the question from Suman? So I would like to read it out again. So for Suman, I would like to know your opinion about if actions of fight against authoritarian powers can be launched collectively by individuals and institutions from different countries, or is it most effective at national or local level? Okay, so it can be collective individuals across the country or from local and the national level. Individuals and the media is scared to speak up, and there is so much of self-censorship all around. Okay, so that's what do you think? It should the action against authoritarian can be from collective individuals across the country, or it should be from the local or national level. What do you think? Honestly, I don't think it's in either or. I think these are battles where we need all the tools possible. I think there are definitely situations where, for example, local reporters have danger in reporting certain things. So they can use their international connections to get stories reported on. I've seen this again and again and again in my research where there's a danger to the local reporter, that they use regional or national or international networks in order to get information out. So, and I think that's you know, true of activism and any kind of advocacy too. Like we are
I don't think any change is going to happen if we ignore the local level, but I think we do need to connect across those boundaries because there's lots of ways we can help each other. And I think this, we've definitely seen transnational movements that have been very effective, right? Even if they haven't, even if we think about the Occupy movement, it's not that it, many people say that failed because it didn't, change anything. But I would disagree. I think that the Occupy movement had a discursive impact. We started talking about the 1% and the 99% on a global level for the first time ever. There were serious conversations about capitalism. So anyway, I think these things are slow and that they're cumulative and that we should use all the tools we have in our toolbox to do everything we can for each other. โอเคนะครับสำหรับคำถามที่มีการถามบอกว่าในการที่จะต่อสู้นะครับกับอำนาจนิยมเนี่ยนะครับมันควรที่จะเป็นลักษณะของมาจาก local มาจากท้องถิ่นมาจากในระดับชาติหรือมันควรมาจากปัจเจกที่อยู่ในกระจายอยู่ในทุกประเทศแล้วก็รวมกันเล่นที่เนี่ยนะครับทางคุณลิซ่าก็บอกว่าอาจารย์ลิซ่าบอกว่ามันไม่ใช่ either or มันไม่ใช่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่สามารถที่จะส่งมันมีอยู่ค่ะอาจารย์เจษระบบเสียงมีปัญหาค่ะเดี๋ยวขอตัดมาที่พี่จอบรัตดาวันตันติวิทยาพิทักษ์กันค่ะอยู่ในวงคุยซูมของเราด้วยค่ะเพื่อแสดงความเห็นจากมุมคนไทยที่ได้ฟังดร.ลิซ่าพูดมาแล้วก็พยาทีค่ะเชิญค่ะก็ความจริงสนใจเรื่องการเข้าถึงได้ยินไหมคะได้ยินค่ะได้ยินนะสนใจเรื่องการเข้าถึงข้อมูลพี่จะเปิดหน้าไหมคะหรือมาแต่เสียงอย่างเดียวไปแต่เสียงอย่างเดียวเปิดหน้ามันอาจจะได้ค่ะได้ค่ะบรรยากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้ค่ะเชิญเลยค่ะก็คือถ้าสมมติประเทศจีนเนี่ยนะเราได้ทราบข่าวตอนหลังว่าประเทศจีนกำลังจะพยายามสร้างดาวเทียมที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเข้าถึงโดยฟรีณเวลานั้นเนี่ยมันคงต้องเกิดnew normal ของระบบการสื่อสารหรือเปล่าหมายความว่าทุกคนก็เข้าถึงได้ง่ายได้รับข้อมูลได้ง่ายส่งข้อมูลได้ง่ายอันนี้มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมาว่าถ้าคือในระดับนี้มันมีข้อจำกัดเรื่องการรับการส่งแต่เมื่อในบรรยากาศที่มันฟรีทุกอย่างแล้วเนี่ยสภาพการมันจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าหากเราคำนึงว่าผู้รับข่าวสารเนี่ยบางทีก็เลือกรับข่าวสารใช่ไหมบางทีไอ้คำว่า fake news เนี่ยมันประเด็นมันอยู่ที่ไหนที่ว่า fake news อะไรคือเป็น fake อะไรมันก็อยู่ที่เครื่องรับด้วยถ้าเครื่องรับรู้สึกว่ามันใช่เขาก็จะเชื่อตามสิ่งที่เขาชอบที่จะเชื่อตรงนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยหรือเปล่าที่ทำให้เวลาพูดถึงเสรีภาพในการสื่อสารมันก็สามารถส่งผลกระทบได้เพราะว่าถ้าเหตุปัจจัยของความเชื่อของคนเรื่องของค่านิยมเรื่องของการให้ข้อมูลก็เป็นส่วนหนึ่งการสร้างค่านิยมแต่ว่าอะไรที่เครื่องรับอยากจะรับมันก็เป็นปัญหาอะไรที่เครื่องส่งก็อาจจะมีปัญหาด้วยมันก็เลยเกิดคำถามอย่างว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จนี่ก็เป็นมุมมองกันนะว่าแล้วถ้าในบรรยากาศของโลกที่มันจะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยทุกอย่างฟรีหมดเนี่ยโอ้โหตอนนั้นมันจะเรียกว่าโกลาหลหรือว่า absolutely freedom ก็น่าท้าทายอยู่ว่าโลกมันจะเป็นยังไงค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เจตจะแปลหน่อยไหมคะไม่แน่ใจว่าเสียงผมได้ยินป่ะครับดีขึ้นแล้วค่ะ well that's Kun Ladawan from Thailand share her opinion and actually raise a question about the freedom of expression and accessibility just like what we talked before about their neutrality of their internet as a public utility, right? So she wondered like it's gonna be a freedom or like another big maze and confusion, chaotic, like when people when everyone can access to information. So yeah, she worried about that.
And similar, what she said is similar to the old concept, like medium is the message as well. People will believe whether that content comes through some of kind of media channel that they believe that is true or something, you know. Yeah. So then there's going to be a lot of confusion, you know, what is fact, what is fake, you know, like that's going to be quite chaotic. Yeah. Yeah. Okay. I think we're gonna recap soon. There are other people joining us. มีพระมหานภาหลวงพี่เข้ามาด้วยนะคะอยากจะแลกเปลี่ยนนมัสการได้นะคะเปิดไมค์ได้ หรือจะฟังเฉยๆก็ได้เดี๋ยวเรากำลังจะให้คุณลิซ่าสรุปแล้วค่ะหรือจะมีท่านใดในห้องนี้นะคะอาจารย์ทุกท่านนะคะก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ค่ะครับโอเคงั้นผมคิดว่ามันเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราต้องไปปล่อยที่ record ใน Cofact ค่อนข้างเดี๋ยวจริงๆมันเลยเวลามาแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราพี่เกศรบกวนสรุปให้นิดนึงได้ไหมครับเดี๋ยวเราคุยกับดร.ลิซ่านิดนึงค่ะก็สรุปภาษาอะไรคะ Okay, Lisa, after being listening to you and many idea from our friends and colleagues. So we talk a lot of issue today, the role of media freedom, attack on the journalism. Actually, all the issue we discussed today is not new. It all happened and we keep talking for a long time. But normally we're talking more on countries like Thailand and the Philippines. But now the situation is more intense in the United States. But my last question would be, after you all observe what happened in the US and it seemed frustrating and discouraging, what recommendation would you give to Thailand? Now we come back to Thailand, which is coming soon next year. And Thailand, we also gone through a lot of political hardship, polarization, especially COVID also show us the inequality a lot in all aspects in the society. But we have observed the rise of young generation. They're talking about liberty, political rights, gender, LGBT and etc. Other issue, I think the young generation, they share similar ideology around the world. They stood up, they speak. Sometimes people observe that as an aggressive action because sometimes they challenge to their teacher, their parents, and they question about the established power that be. I think we share similar situation around the world. What you think, and Thailand also now having tension on that. What's your recommendation back to Thailand after you've been observing the development in Myanmar and also in the United States? That would be last question. Yeah, so I mean, right now, what it seems to me is happening is there's a real struggle between this sort of wave of authoritarianism, which is resonant for people who are a bit older and who don't like the instability of what's going on in terms of the way in many places in the world, old structures are being challenged, right? Mm-hmm. And the thing is, we can't stop it. The young people are going to do it, right? So I guess the issue is for us as individuals and as nations is what are the values we want to, what are the values we really hold dear and how can we promote those? I mean, but really, I do think that what we're seeing right now across the world, I mean, look at what's going on in Hong Kong. I mean, I think that there's a backlash, this authoritarian, this wave of authoritarianism is a backlash against globalization, but my feeling is the cat is out of the bag. It's not coming back. Mm-hmm. So I have hope in that sense. And I guess for me, I would like to continue working to do as much as I can to help network these young folks in the kind of exciting projects that they're coming up with around the world. Those are the kinds of things I want to support, and I think that those are the kinds of things that if we want to see change in the world, we want a more open, democratic world. If that is our goal, that is my suggestion. That's what I'm going to work on. Okay. Thank you. Thank you. Okay. ก็ทาง
ครับทางพี่เก๋ก็ได้ถามไปว่าเราคุยกันมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามามองมุมมีดร.ลิซ่ามีคำแนะนำอะไรให้กับทางประเทศไทยบ้างนะครับจริงๆแล้วดร.ลิซ่าก็บอกว่าลักษณะการต่อสู้นะครับกับอำนาจนิยมเนี่ยมันจริงๆไม่ได้มีแค่เมืองไทยเนาะที่ฮ่องกงก็เป็นแบบนี้เราเจอปรากฏการณ์เนี้ยในหลายๆที่นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับการต่อสู้ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปเพราะว่าฝั่งที่เป็นคนที่อยู่ฝั่งอำนาจนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าแล้วก็อยู่ในอำนาจเนี่ยนะครับก็คงจะไม่ปล่อยง่ายๆในขณะเดียวกันคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เองก็จะไม่หยุดด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์นี้มันจะยังคงดำเนินต่อไปในเรื่อยๆในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งตัวเธอเองจะบอกว่าก็อยากที่จะทำงานนะครับในการช่วยเหลือในการขับเคลื่อนแล้วก็ช่วยให้คนรุ่นใหม่ใช้คำว่า young folks ก็คือเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าเป็นมิตรที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับได้ทำงานได้ยืนหยัดแล้วก็ได้มีปากมีเสียงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เธอได้พูดเอาไว้นะครับค่ะก็วันนี้ได้หลายประเด็นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะสรุปเป็นเอกสารอีกทีนึงแล้วกันนะคะรอด้วยฮะเพราะว่าพูดไปแปลไปนี่ตามไม่ทันมากก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะอาจจะคลุกคลักบ้างวันนี้แล้วก็เราใช้2ภาษานะคะก็ถือว่าเป็นการทดลองนะคะเดี๋ยวเราจะปรับปรุงให้ดีในขั้นต่อไปค่ะขอบคุณที่หลายท่านที่เข้ามาแลกเปลี่ยนใน Zoom ด้วยแล้วก็Lisa, thanks so much for spending your late night with us. It's very meaningful for your contribution. It's discouraging to hear what's going on, but somehow it gives a lot of motivation that we should not give up hope. And actually, we should, as us, we're not young anymore, but we're not that old. Hopefully that we can bridge a generation between the conservative and the progressive, the old and the young, women and men and all kinds of genders. Each come in united to protect the basic values, of course, human rights, liberty, and truth-seeking. Especially Cofact, we are collaborative fact-checking group. Whatever it would come, we hope everyone to fact-check first, and then fact should lead to all kind of freedom. If everyone respect that, I think only fact itself is enough to show us the reality of the world. But hopefully everyone open eyes. Even we have to cover our face with the mask, but open eyes for the facts. Real fact matter, and then we will see clearly what's going on in the world that already hidden, hopefully. Thank you so much, and hopefully to join again and welcome to Bangkok soon. Yeah, thank you. I look forward to meeting all of you when we come. Okay, all the best there in the US. Good night for now. Good night. Good night. Thank you. Can sleep now. Okay, good night. Bye and see you in Bangkok. Okay. Yes, thank you. See you. Okay. Bye everybody. ขอบคุณท่านค่ะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อนอกรอบนะคะดีไหมคะแต่เดี๋ยวเราจะหยุดการถ่ายทอดก่อนให้อาจารย์สรุปค่ะครับโอเคก็ถึงตรงนี้นะครับก็ทางคุณลิซ่านี่ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณคุณลิซ่ามากนะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับเราเริ่มต้นจากประเด็นที่พูดถึงทางสหรัฐก่อนแต่ว่าเราก็เห็นนะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพี่เก๋เราเห็นนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันคล้ายๆกันในหลายๆประเทศนะครับในเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมนะครับที่มันถูกทำให้เห็นชัดมากขึ้นนะครับจากกรณีของโควิด -19 แต่ในสหรัฐเนี่ยเราเห็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมากมายเพราะว่ามันมีปัญหาที่มันซ่อนอยู่ใต้พรมนะครับแล้วมันก็ถูกแสดงออกมาผ่านทางไม่ว่าจะเป็นการคุกคามสื่อการ polarization ของสื่อนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในสหรัฐแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้คือมองสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาเหมือนกระจกเนาะเรามองเห็นเขาเราก็เห็นตัวเราเองด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นแล้วก็คิดว่าเราก็ได้เรียนรู้จากสหรัฐเองก็สิ่งที่เขาเคยพูดสิ่งที่เขาเคยวิพากษ์วิจารณ์มันก็กลับไปในประเทศเขาก็ได้เห็นเช่นเดียวกันครับเราก็จะต้องแยกแยะทุกประเทศค่ะก็มีคนที่เห็นต่างกันไม่ใช่ว่าเกิดสิ่งที่อาจจะดูไม่ดีในอเมริกาเราก็บอกว่าโอ้โหประเทศนี้ไม่ดีเราไม่ต้องไปตามเขาซึ่งเขาก็มีคนในประเทศเขาวิจารณ์เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันไหนที่เป็นเรื่องที่ดีเราก็ควรจะเรียนรู้อันไหนไม่ดีเราก็ต้องช่วยเขาที่จะบอกว่าต้องแก้ไขเหมือนกันไม่ได้บอกว่าโอ้โหดูประเทศอเมริกาสิเขายังเสรีภาพสื่อเขายังถูกกระทำเลยแล้วเราก็บอกว่าถ้างั้นเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรก็คงไม่ได้นะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศไหนbasic value หรือว่าหลักการขั้นพื้นฐานสำคัญโดยเฉพาะที่คนรุ่นใหม่ตื่นตัวกันตอนนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้วก็ในฐานะ Cofact นะคะ
เมื่อกี้ก็ได้สรุปกับเขาไปว่าความจริง matter ที่สุดนะคะเพราะว่าในโลกทุกวันนี้จริงๆถ้าเรายอมรับความจริงเราจะเห็นปัญหาต่างๆที่ถูกซุกซ่อนมากมายเลยบางทีอาจจะไม่ต้องแสดงความคิดเห็นก็ได้แค่ให้ความจริงเป็นปรากฏเราก็จะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือว่าเราคงต้องเปิดตาเปิดใจที่จะยอมรับข้อเท็จจริงก่อนแล้วเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะก็หวังว่าเราคงจะได้คุยเรื่องนี้กันต่อค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณดร.ลิซ่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่เก๋ด้วยนะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะยังไงก็เดี๋ยวจะมีการเอาไปแชร์ใน Cofact แล้วก็ตามแพลตฟอร์มต่างๆกันอีกทีนึงวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับ Cofact Live Talk นะครับสวัสดีค่ะลาแล้วครับสวัสดีครับบาย Thank you สวัสดีครับ Bye Bye